Los soplos cardíacos pueden ser desde nacimiento o por enfermedades que puedan dañar nuestras válvulas. Las causas más comunes son envejecimiento del corazón o problemas de las arterias del corazón. Siempre que se tiene un soplo en la edad adulta, es necesario solicitar una consulta o cuando el paciente presenta falta de aire, mareos y fatiga, ya que estos síntomas nos pueden hacer sospechar de un problema valvular. Los estudios indicados para este padecimiento son electrocardiograma y ecocardiograma. Si presentas un soplo cardíaco o alguno de estos síntomas, te invitamos a hacer una cita con nosotros. Te esperamos pronto.